Цӕгат Ирыстоны фӕсивӕдон парламентмӕ равзӕрстой 12 ног депутаты. Уый тыххӕй фехъусын кодтой парламенты радон ӕмбырды. Сӕрдариуӕг дзы кодта Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Уымӕй уӕлдай ма байхъуыстой Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Михаил Скоковы докладмӕ, кӕцыйы фӕнысан кодта профилон уагдоны куысты хатдзӕгтӕ. Ӕдӕппӕтӕй ӕрдзырдтой фараст фарстайыл. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой тарнизӕй рынчын чи у, уыцы адӕмӕн социалон ӕххуыс бакӕныны проектмӕ. Профилон комитеты сӕрдар Реуазты Ларисӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ республикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ бӕрзонд сты. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерлан куыд зӕгъы, афтӕмӕй цӕрджытӕ ӕрвылаз рентген нӕ кӕнынц. Ӕнӕниздзинады министрад районтӕм ӕрвитдзӕн сӕрмагонд хӕдтулгӕтӕ, кӕцыты бынаты фадат уыдзӕн рентген скӕнын. Хочется подчеркнуть важность работы правительства республики по обеспечению жилищных прав больным туберкулезом в вопросах предупреждения распространения этого заболевания. В 2018 году субсидии в размере около 10,5 миллионов рублей выделены 11 семьям. По данным Министерства труда и социального развития, на начало 2019 года в указанном списке состоит 7 семей. В бюджете на текущий год на указанные цели предусмотрено 12 миллионов рублей.